Udah siap bener abang. Bang, kukuruyuk si ayam jago jalan di pematang sawah. Abang mah di sini jangan sok jago, lo belum tahu. Nih, yang lo hadapin siapa? Lalu siapa itu? Siapa gunanya sama lo? Siapa? Lo siapa? Nih bang, Toha anak Betawi asli, orang yang manis matanya jeli. Musuh kagak pernah dia cari, tapi depan mata pantangan buat dia lari. 1, 2, 3, dan 4 ayam jago ngitungin anaknya bang. Abang pukul aja tangkis sampai lompat bang Toha jago. Nih bang Nova tandingannya. Jago bang? Jago. Anak Betawi. Punya sawah tanemin sawi bang, ketemu Pak Haji badannya basah habis mencangkul nih bang. Jangan ngaku jadi anak Betawi nih bang kalau kagak bisa ngaji sama main pukul. Oh coba gue pengen lihat. Kelapepuan ditusuk belati, ada perahu lurus jalan. Banyak jagoan udah gue bikin mati, lu mau tahu jalan jurusnya? Mana udah siap bener. Bang, abang punya kentang, saya punya kentang, kentang sepikul, bagi dua. Abang nantang, saya tantang, yuk kita main pukul berdua. Iya, udah. Kentang sepikul, ayo iris-iris masukin dalam kaleng bang. Kenapa itu kaleng? Abang nantang. Iya. Yeah. Coba abang pukul. Tuh, tuh, ayo tangkis sambil main. Jago, siap banget dia. Tok ame-ame. Duit jigo pasang dadu. Teplak biar rame. Jago mau dia. Gede banget. Ikan cepat, ikan gabus, ikan lele. Ngapa? Lebih cepat, lebih bagus, jangan bertele-tele. Aja. Yang gedean dikeluarin. Bang, mana jagoan lo? Lo yakin nih lawan gue? Buset, badan kayak lidi. Bang, virus bukan sembarang virus. Belinya aja di balik papan. Biar kata gue kurus, cewek gue udah 8. Manusia? Kagak tahu. Bang, masak air biar mateng. Iya. Yeah. Ada getek di atas panci. Lo di sini jangan so ganteng, muka lo kayak ketek banci. Ya. Yeah. Gue dikatain ketek banci. Katain bang. Bang, di atas getek emang ada panci. Bikin bawal pakai kantri. Biar katain muka gue ketek banci. Masih banyak perawan sini yang masih. Bang, rang tang tang tring ting ting trong tung tung. Pala lo kayak kentang, badan lo kayak piting, muka lo kayak lutung. Bang, baju merah, celana merah, gue nggak tahu siapa namanya. Lo di sini jangan marah-marah, gue pengen tahu sampai di mana permainannya. Bang, baju tentang celana hitam, dengan hari kita berantem. Ayo. Yeah. Lo lagi belum beli bawang lo main. Kagak yang gede, kagak yang kecil, kalah semua. Bagaimana nih bang? Ayo dah, masuk dah. Tar dulu bang. Ikan gurame diasinin, makannya bareng mertue. Syarat pertama emang abang udah buktiin, masih ada syarat yang kedua. Masih ada satu kedua. Ada syarat yang kedua bang. Lagi dah? Bang, lo dengerin ya. Dengerin. Pergi ke pesta pakai sepatu. Pergi beli meh ke pesta adat. Kalau emang Bang Fauzi pengen diangkat jadi mantu, pengen dengar dia ngucap dua kalimat syahadat. Oh, dua kalimat syahadat. Iya. Nih abang dengerin baik. Bukan lu, oh no, Bang Fauzi. Panjangan dikit. Oh, bagaimana? Wah, Bang, kalau begitu romane, Bang. Manggah bukan Semarang manggah buahku ini, tolong petikin. Bangga bukan Semarang bangga, mantu yang kayak Bang Fauzi yang diarep-arepin. Ahlan wa sahlan wa marhaba bihudurikum. Bang.